Enw fi di Meilir, dwi wedi bod yn dod i'r galeri ers yw flwyddyn o'n. Wedi bod yn cael gwersi canu gan Jenny Pearson. Mae wedi bod yn gret, mae wedi dysgu fi lot o ran techneg llais a sut i gynhyrchu llais. A dwi hefyd wedi bod yn cael gwersi theori gan Sioned Webb. Blwyddyn nesaf fyddai'n mynd i'r coleg cerdda drama yng Nghaerdydd. Dwi wedi derbyn ysgoriaeth i fano a mae'n yled un fawr i'r ddwy ohonyn nhw ac i galeri. Helo, yn enw i di Casi, dwi wedi bod yn dod i'r galeri ers bron i 2 flynedd rwan. Nes i gychwyn yn cael gwersi theori efo Sian Wiwe, a mi nes i fynd ymlaen i gael gwersi canu efo Mary Lloyd Davis. Dwi wedi derbyn lot o gymorth gan y ddwy ohonyn nhw. Sian wedi helpu fi i basio'n gradd 5 theori, a wedyn Mary wedyn yn gweithio o bob math o ganeuon efo fi. Cyn dod at Mary, o'n i'n canolbwyntio fwy ar stwff gwerinol. Ond nath i helpu fi efo'n hechneg llais a sut i ddatblygu yn llais ac i allu canu repertoire mwy clasurol hefyd, a dwi'n ddiolchgar iawn i'r ddwy o'n nhw. Ac yn falch iawn bod fi wedi dod i'r galeri i dderbyn yr arweiniad yma. Helo, Lowry Davis, dyna fi. Dwi wedi bod yn cael gwersi yn y canolfan ers o'n i'n 8 oed. Dwi'n chwarae clarinet a piano. Nes i dechrau trwy cael gwersi clarinet efo Marie Claire, a rwan dwi'n cael gwersi piano efo Sioned Webb. Mae'r ddwy wedi dysgu fi llawer am cerddoriaeth, a dwi wedi ennill llawer trwy bod hefo'r canolfan. Dwi'n diolchgar iawn iddyn nhw. Blwyddyn nesaf, dwi am mynd i Cheatham's i chwarae clarinet a piano. Yn enw i di Glain Dafydd, dwi wedi bod yn cael gwersi yn y ganolfan ers tua 6 mlynedd bellach. Dwi wedi bod yn cael gwersi telyn gan Eleanor Bennett a gwersi piano gan Sioned Webb. Dwi'n ddiolchgar iawn i'r ddwy ohonyn nhw, ond nadwy maen nhw wedi rhoi gymaint o help i fi ar hyd y blynyddoedd. Wedyn mis Hydref fyddai'n mynd i Baris i studio yn yr ecol normal, a fanna fyddai am chydig bach. Patrick Grimes dwi. Dwi wedi bod yn cael gwersi piano yma'n ganolfan efo Sioned ers tua 8 mlynedd rwan, ond dwi hefyd i elwan fawr o'r tiwtoriad gwadd sydd wedi bod yn dod i fewn a gwneud gweithdai efo ni, fatha Simon Chalk ac Owain Llwyd. Dwi'n meddwl bod o'n ffantastig fod gennym ni y ganolfan yma reit ar yn Stepan Drws, efo cyflwysterau mor dda fel sgennym ni yn galeri. Ond dwi off i Leeds blwyddyn nesaf i studio cerddoriaeth lle fyddai am 4 mlynedd, ond dwi'n edrych ymlaen at gael dod yn ôl a gweld pawb eto.